الفاتحة لرسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين، خصوصا الإمام القطب الحبيب علي بن محمد الحمصي، الشيخ محمد العزم النمري المدني، وأصولهم وفقههم وأهل سلسلتهم والآخذين عنهم والمنتسبين إليهم، أن الله يتوسعهم بالرحمة والمغفرة ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيولي الله لهم والفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مالك يوم الدين. إياك نعبد ونستعين صراط الذين ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Oleh utama Rasulullah mi'rajnya adalah salat 5 waktunya, asal 50 waktu dikurang jadi 5, namun pahala tetap 50 ganda. Dalam Al-Quran Allah firmankan, keluargamu suruh sembahyangan dan sabarlah engkau dalam mengerjakan masalah rizki kami yang berikan. Sabda Nabi anak suruh sembahyang dan puasaan dikala umurnya 7 tahunan, pukul yang mendidik dalam umur 10-an. Jika tak mau sembahyang dan tak mau puasaan, ini faedah siapa membaca di akhir Jumat depan ini, akhir bulan Rajabnya, Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah 35 kali membacalah ketika khatib di atas mimbar, membacanya yang ikhlas lillahil akbar. Setahunan itu insyaallah rezekinya lancar tiada putuslah. Dengan bismillah kami mulakan, alhamdulillah kami haturkan, salawat salam kami sertakan, Nabi dan keluarga sahabat ikutkan. Sekumpul komplek Raudhah namanya, kitab dan zikir salawat dibaca, terang cahayanya jinari majlisnya, tercurah banyak rahmat Tuhannya. Sekumpul mengumpul banyak ulama, kumpul bersama hadir majlisnya. Seorang guru lautan ilmunya, Syekh Muhammad Zaini mimpin ta'alimnya. Berbagai ilmu diajarkannya, segala ilmu fardu ainnya, tauhid dan fikih juga tasawufnya. Semoga Allah membalas jasanya. Duhai guru, ayah kami, engkau mendidik, membimbing ruh kami, engkau pewaris nabi-nabi, nyebar luaskan sunnah-sunnahnya Nabi. Cahaya sekumpul Allah masyhurkan, berbagai ulama dari jauh habaib datangan, berbagai penjuru dunia datangan, maka hadara maut tak ketinggalan. Seorang ulama Allah kompletkan, suara merdu wajahnya tampan, tinggi badannya indah menawan, dan siapa ketemu tunduk dan sopan.
Beliau terkenal murah hatinya, murah harta sosial hatinya. Setiap tamu dan yang mu'allabnya diberinya duit dengan kasihnya. Sekumpul masyhur terbanyak muridnya, lebih 10.000 orangnya. Terlebih-lebih waktu maulidnya, kompleks sekumpul tak memuatnya. Beliau keturunan Syekh Arsyadnya, Datuk Kalampayan itu masyhurnya. Betapa senang hati datunya lihat cucunya dengan suksesnya. Betapa senang hati anggahnya melihat cucunya di dunia berhasil suksesnya. Beliau ulama bukan umara, bahkan umara pemerintahan datang padanya, duduk bersimpul dengari ta'limnya, bersih politik menunu agama. Beliau terkenal karismatiknya, pejabat negara bahkan presidennya semuanya datang minta doanya, ngambil barokahnya, dengari nasihatnya. Ini beberapa nasihat dari Abah. Hormatilah ulama, berbaik sangkala, sosial diri atau pemurah, manis muka tak bersifat pemarah. Semajlis Allah bacalah Al-Quran, semajlis Rasulullah baca solawatan, semajlis awliya Allah baca kitaban, manakib atau wirid hizib yang mereka susunkan, doa yang selalu beliau menadah. 6 perkara memohon Allah, taubah maghfirah, taufik hidayah, istiqamah dan husnul khatimah. ذكر النبي
يا قلبي عندما ذكر النبي شيخنا يا زيني أنت مربي روحي يا شيخنا يا زيني أنت حبيب النبي الله الله يا شيخنا يا زيني أنت مربي روحي يا شيخنا يا زيني أنت حبيب النبي sekumpul kita semua berkumpul mohon syafaat Rasul dalam surga terkumpul nyebarkan maulid Habasyih dan maulid Al-Azabi berkah dalail khairati nyebar ke pelosok negeri يا زيني أنت حبيب النبي يا رب يا رب يا شيخنا يا زيني أنت مربي روحي يا شيخنا يا زيني أنت حبيب النبي terima kasih Abu Amin Badali terima kasih Abah Ahmad Habib Badali engkau mendidik kami bimbing jiwa roh kami bagikan warisan Nabi ilmu fardu aini ya Syekhana ya Zaini anta murabbi ruhi حبيب النبي يا شيخنا يا زيني أنت مربي روحي يا شيخنا يا زيني أنت حبيب النبي الله وارحم شيخ زيني وجزي حسناته وادخله بالفردوس النبي والأولياء يا الله بركة شيخ زيني berkahi ampuni kami kuatkan iman kami dengan beliau di surgawi ya Syekhana ya Zaini anta murabbi ruhi ya Syekhana ya Zaini
berkahi kami di bulan Rajab dan Sya'ban. Ya Allah, sampaikan kami bertemu bulan Ramadan. Ya Allah, berkahi kami di ini Rajab dan Sya'ban. Ya Allah, panjangkan umur bertemu bulan Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi min hamlihi lamma madha shahran qad wafa al-manun aban nabiy Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa wa alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma wasi' mashhadana bil yaqin waktubna min hizbikal muflihin wa min ibadikas salihin ya qawi ya matin ya rabbal alamin. Yang sama-sama kita hormati dan yang kita cintai para habaib, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, para pencinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para pencinta aulia wassalihin, wabil khusus yang kita hormati dan yang kita cintai sahibil majlis Tuan Guru Muhammad Syarifuddin. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan usianya, disehatkan badannya, dikabulkan semua hajat-hajatnya, dan mudah-mudahan majlis beliau selalu mendapat limpahan curahan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, mendapat pandangan Rasulullah, mendapat pandangan aulia wassalihin, wabil khusus mendapat pandangan Kai Tamban, dan mendapat pandangan Abah Guru Sekumpul. Alhamdulillah, dengan rahmatnya Allah dan inayahnya, pada sore hari ini kita semua ditakdirkan Allah, dikumpulkan Allah di majlis yang mulia, di tempat yang penuh barakah, dengan niat yang sama, dengan tujuan yang mulia, memperingati peringatan Isra Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekaligus acara haul Abah Guru Sekumpul. Mudah-mudahan dengan berkat Rasulullah, berkat anak cucu Rasulullah, berkat maulid Rasulullah, berkat aulia wassalihin, berkat Abah Guru Sekumpul, semua dosa-dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa taala. Diampunilah semua dosa-dosa ibu bapa kita,
Diampunilah semua dosa-dosa guru kita, dikabulkan semua hajat-hajat kita, disembuhkan semua penyakit-penyakit kita, terutama penyakit yang penuh di dalam batin hati kita, ditingkatkan keimanan, ketakwaan, rasa kecintaan kepada Allah, kepada Rasulullah, kepada awliya wassalihin, dan mudah-mudahan ahli rumah tangga kita, anak cucu kita, ahli kampung kita semua mendapat keberkahan daripada Allah Subhanahu wa taala, mendapat syafaat Rasulullah, syafaat awliya wassalihin, dan mudah-mudahan nantinya kita semua dikumpulkan Allah di dalam surganya bersama-sama Rasulullah, bersama-sama awliya wassalihin tanpa hisab. Amin ya rabbal alamin. Allah Subhanahu wa taala telah mengingatkan kepada kita semua dalam firman-Nya, innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru jazua wa idza massahu khairu manu'a illal musallin alladzina hum fi salatihim daimun. Sesungguhnya manusia telah diciptakan Allah, keadaan hatinya selalu gelisah, kada tenang, kada lapang. Kenapa manusia itu diciptakan Allah dalam keadaan keluh kesah? Sebab hatinya lupa dengan Allah, hatinya kada perhatian lawan Allah, perhatiannya kepada sesuatu yang lain, dan sesuatu yang lain ini bisa berubah-ubah. Tapi kalau hati kita kenal dengan Allah, perhatian lawan Allah, hati kita tenang, hati kita lapang. Padahal si manusia ini dikasih Allah berbagai macam nikmat, bermacam kebaikan, tapi nya kada rasa syukur, rasa kada cukup. Sudah dikasih Tuhan bini 4 ikung mailap-ilap, kada cukup. Dikasih Tuhan rumah banyak pada rumah kawal, dikasih Tuhan pulang bini gonol pada kawal, tapi rasa kada lapang akibat lupa dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi perlu pada kita ini latihan ingat. Wajah abah gurso kumpul, carilah kawal nang ingat, sehingga kita bisa ingat. Jangan sampai kita ini tak kawal nang sudah lupa, kita sudah lupa tambah lupa. Apa keadaan sifat manusia keluh kesah apabila ditimpa berbagai macam cobaan dan musibah? Pada-padanya gelisah, pahumaan kada jadi, kobon nang kita koboni kada berhasil, gelisah ya kah? Atau dapat penyakit, awak sakit-sakitan, ditambah lagi pulang berduit kada, ditambah lagi pulang bini hendak minta talak. Abang ya bini ke bina kada berduit, nah obah bini, ditambah lagi pulang bisul hendak pecah. Nah, nyata kita keluh kesah. Padahal semua apapun yang terjadi itu kada lepas daripada kehendak Tuhan. Harus kita tanamkan bahwa Allah Ta'ala sebagai Tuhan sifatnya pengasih penyayang.
Allah mendatangkan ujian, Allah mendatangkan bala, semuanya ada hikmahnya. Mudahan kita bisa pandai memperhatikan hikmah perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Apabila dikasih Allah Ta'ala bermacam kebaikan, bermacam nikmat, kada syukurlah. Kadada lidahnya mengucapkan alhamdulillah, kadada keinginan hatinya ingat kepada Allah yang maha memberi. Terkecuali kata Allah yang selamat daripada keluh kesah, yang selamat daripada sifat kufur adalah orang langsung sembahyang. Nah ini nang kita sahid, nang perlu kita perhatikan oleh yang didapat Nabi ketemu Allah Ta'ala adalah sembahyang. Apa itu sembahyang? Adalah sebuah ibadah yang mengandung di dalamnya bermacam ibadah. Ada dalam sembahyang itu namanya ibadah puasa. Bolehlah bobian sembahyang sambil makan pentol, batal karena kita sedang di hadirat Tuhan, kada boleh makan. Oleh sebab itu di dalam rukun sembahyang itu ada namanya takbiratul ihram. Kalau sudah kita bertakbir, kada boleh lagi sesuatu nang boleh. Kalau sebelum sembahyang kita boleh makan. Kalau sudah masuk dalam sembahyang kada boleh makan. Spesial kita perhatian kepada Allah, spesial awak kita sebukuan menghadap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam sembahyang itu ada ibadah zakat. Sebab kita sembahyang diwajibkan menutup aurat. Tentu bandagasan menutup aurat itu nang sifatnya tebal, nang sifatnya gelap, nang kada menimbulkan cahaya warna kulit badan kita. Ini namanya zakat. Dan kita sembahyang itu bagaikan kita naik haji. Sebab dalam sembahyang itu, saat sembahyang kita menghadap Baitullah. Ini seakan-akan kita naik haji. Mudahan kita sampai ke Mekah menjadi tamunya Allah. Mudahan sampai ke Madinah menjadi tamunya Rasulullah. Jangan dimatikan dulu kecuali kita sampai ke sana. Ada saja amalannya supaya mudah naik haji. Yang penting kita ada keinginan. Ada keinginan pasti ada jalan. Sebab timbulnya keinginan hati kita begini-begini ini datang dari Tuhan. Banyak kan yang bisi duit kada berhitungan, tapi kada nak kepingin naik haji. Hanya keinginannya nak berbini ya. Dapat duit, anak menambahi bini, tambahi lagi. Nah, usinya orang beriman itu dapat kaya, dapat harta, gasan beribadah. Naik haji, bersedekah, membantu orang yang susah. Nah, jadi penting niatkan di hati, ya Allah ingin ulun bala anak melaksanakan haji. Kenapa tujuan kita berhaji? Mengikuti Rasulullah, mengikuti para ulama-ulama kita berhaji ke Baitullah. Ada niat pasti kena ada jalan, ada kemudahan. Istilah kata Habib Abdullah Al-Haddad, penting kita wujudkan ada iradah, ada keinginan. Keinginan orang nang beriman, keinginan orang nang hatinya baik, selalu tujuannya beribadah. Apabila tujuan hati kita beribadah, pasti dimudahkan Tuhan.
Dalilnya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ikam ya Tuhan, apabila menyembah aku betul-betul, aku siap menulungi segala-galanya. Tapi kita ini kebanyakannya salah baca. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, habis nang dapat kanas saja ya kah? Hanya tujuannya dunia, dapat dunia. Mudahan berkat umat Nabi berkumpul, kita dikasih Allah niat-niat yang baik. Jadi sembahyang ini adalah amal yang paling baik. Setelah syahadat adalah sholat. Dan sholat ini ibadah yang diwajibkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekalipun kita di dalam keadaan super sibuk, banyak gawian, tetap kada boleh sembahyang ditinggalkan. Padahal sembahyang ini kada lawas, paling lawas 5 menit, bisa 2 menitnya selesai. Tapi dikatakan Allah, la saqilatun la kabiratun wasta'inu bis sabri was shalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Sembahyang itu sangat berat, lawan nafsu. Sebab kita ni manusia, ada nafsu, ada akal, ada hati. Siapa yang susah beribadat, ngalih beribadat, itu nafsu. Disuruh bacaan, nah oleh nafsu. Sekali bacaan menguap-nguap. Kadang-kadang menguap tu kalau disumpali gogodoh. Kadang-kadang kita bacaan, beramal, beribadat mengantuk. Apabila makanan bangun sidin, nah itu sifat nafsu ya kah? Inya belum kenal dengan rahasia ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi ada sabab musababnya, jadi kita ni kada semangat beribadat, kada merasa lezat. Akibat hati ini masih banyak mencintai sesuatu yang lain pada Allah. Padahal kita dididik oleh Rasulullah, setelah kita tu keluar daripada rahim ibu, disunatkan kita tu diadzankan di telinga kanannya, dikomatkan di telinga kirinya, supaya awal yang masuk ke dalam hatinya makrifat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang dahulu ya kah, apabila misi anak ni pinal lantih, nah dibiasakan anak lang lantih ini memuji Tuhan, membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, supaya terbiasa lidahnya memuji Allah, memuji Nabi. Maka cahaya iman kepada Allah, kepada Nabi itu masuk ke batinnya, sehingga anggotanya mudah ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Almarhum Abah Guru sekumpul dididik, Abah Sidin, Mama Sidin, Kai Sidin, didikan makrifat, didikan mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Lamun kita ni mulah beda, didikan lagi halus, lapat katupat, kada katupat lapat dunia. Malatih kada malatih memuji Tuhan. Paling-paling kita tu malatih anak oko. Kadang-kadang terbaca uki. Nah, habis anak ni gawiannya oko uki. Kada mengingat Tuhan. Nah, jadi sembahyang ni perlu kita baiki, perlu kita bagusi. Sebab ibadah ini sangguan menghadap kepada Allah. Semuanya kita ni bakal mati.
perjalanan dari dunia menuju alam barzah ini jauh, dari alam barzah menuju alam akhirat ini jauh. Apabila jalan ini jauh, perlu kita banyak sanguan. Sama pian tulak haji ya kah, naba sangu makanan nang awit, iwak barabuka, awan basangu lapat basi, basangu katupat basi juga, basangu iwak nang tahan lawas ya kah. Kayak itu juga kita akan mati bikin sanguan. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Hai semua hambaku, bikinlah bekal, bikinlah sanguan. Sesungguhnya sanguan yang paling baik adalah takwa kepada Allah. Apa itu takwa? Melaksanakan perintah Allah, meninggalkan larangan Allah Subhanahu wa taala. Kawalah kita melaksanakan takwa lamun kadada ilmunya. Kawalah kita hendak melaksanakan takwa lamun kadada bimbingan daripada ulama. Nah ini alhamdulillah di sini ada majelis kai, majelis Wirudin. Nah ini majelis yang mulia. Ini tempat pandangan Rasulullah, tempat pandangan orang soleh. Rasulullah itu kadang mati, Rasulullah itu melihat. Nabi itu senang dengan melihat umatnya berkumpul di satu majlis, yang mana di majlis itu memuji Allah, memuji Nabi. Di majlis itu dibaca ilmu-ilmu peninggalan Nabi. Mudahan kita bisa istiqomah ke majlis ilmu. Mudahan dengan majlis ilmu kita merasa lezat ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan apabila kita ke majelis ilmu berkumpul dengan orang banyak, biasakan hati kita tujuan mengambil barokah, bukan mengambil nasi bungkus kada, mengambil barokah. Sebab umat Islam ini ada punya kelebihan masing-masing. Orang nang sugih ada kelebihan, orang nang susah ada kelebihan, orang nang berilmu nyata ada kelebihannya. Pasang niat kita mengambil barokah. Apabila kita niat mengambil barokah, akan diberi Tuhan keberkahan. Nah biasakan kita mengambil barokah. Oja abah guru sekumpul. Apabila kita berkumpul-kumpul semacam ini, tanah makan mengambil barokah. Jangan rasa membagi berkah itu merasa jadi wali. Nah jangan. Dan sembahyang itu ada di dalamnya beberapa bacaan. Ada bacaannya takbiratul ihram, ada bacaannya doa iftitah, ada bacaannya a'udzubillah, ada bacaannya bismillah, ada bacaannya tasbih. Ini semuanya lezat, semuanya manis. Ulama maumpamakan solat, bacaan sembahyang, gawian dalam sembahyang itu bagaikan jamuan Allah Ta'ala. Sama pian palah keundangan nang maundang ini orang nang sugih, sidin mengawinkan anak sidin. Berapa warna makanan jamuan sidin? 10 macam lebih warna jamuan sidin. Kadang-kadang lebih daripada 10. Kita ini orang desa, orang deso, orang nang kada tahu bahasa ya kah? Melihat makanan 10 macam di kaut sidin. Ya sidin tampulu apa? Tampulu gratis. Nah, kasihan nang tukang jaga makanan celek. Ini malaikat kah nih, hantu kah apa nih ya kah? Nah, kenapa nang si undangan ini datang mengambil makanan, semuanya diambilnya di kautnya, inya anggap nih makanan lezat.
Kita sembahyang pun ini jamuan Allah Ta'ala. Kita sembahyang baca Fatihah lezat. Kita membaca ayat dalam sembahyang lezat. Kita ruku' i'tidal semuanya lezat. Mudahan kita bisa semacam itu ya Kak. Kesenangannya Rasulullah, kesenangannya wali-wali dalam sholat. Ada dahulu Rabi'atul Adawiyah. Ini babinian dia, tapi sidini wali Allah Ta'ala. Berapa jumlah sembahyang sidin dalam sehari semalaman selain daripada sembahyang yang wajib? 1000 rakaat. Padahal waktu itu sama jadi waktu lawan kita nih juga 24 jam. Di zaman Nabi Adam, zaman Nabi dahulu jam itu tetap 24 jam. Tapi isinya ulama dahulu itu dalam keadaan sehari semalaman itu dengan penuh ibadah. Dengan penuh bermacam-macam gawian ibadah yang dilakukan sidin. Beliau itu dikasih Tuhan waktunya diberkahi Tuhan. Namun kita kadang-kadang nang digawi habis waktu. Sebab kita ni kada diberkahi Tuhan. Ditanya wahai Rabi'atul Adawiyah pian sembahyang sebanyak ini apa tujuan pian? Apa dorongan hati pian? Sebab kita berbuat apapun tentu ada tujuan, tentu ada dorongan. Uja sidin kada lain dorongan aku sembahyang sebanyak ini, aku ingin membanggakan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam supaya Nabi ini bangga, supaya Nabi ini himung. Sebab hakikatnya Rasulullah itu abah kita, abah rohani kita. Kita sebagai anak perlu kita tuh menggawi sesuatu nang mahimungi abah rohani kita. Mudahan kita bisa mencontoh Rabi'atul Adawiyah. Bersedekahkah niat akan pahalanya gasan Nabi. Membaca bacaan apapun niat akan gasan Nabi. Sebagai tanda kita cinta dengan Nabi. Kalau cinta dengan Nabi menunjukkan betul cintanya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sembahyang itu dikatakan Habib Abdullah Al-Haddad itu bagaikan kepala di sini. Jadi namun manusia ini kadang kepala mati. Tapi lamun hanya tangannya kadada kau je hidup, atau batisnya kadada sebuting kau je hidup. Tapi lamunnya kepalanya kadada bah mati, kadada manfaat. Babinin kada mau ambil laki kada kepala. Kadada rasanya dia lah, kadada kepalanya. Nah, sembahyang itu bagaikan kepala pada jasad badan kita. Artinya penting sembahyang ini. Nah, jadi sesibuk apapun tetap kita wajib sembahyang. Kita dalam keadaan sakit apapun tetap wajib sembahyang. Semua hukum-hukumnya sudah disampaikan, dijelaskan oleh Nabi. Kada kawa baudu batayamum. Kada kawa sembahyang berdiri berduduk. Itu sudah ada dijelaskan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Setiap ibadah yang diwajibkan Allah Subhanahu Wa Taala pasti dibalas Tuhan. Kata Imam Ibnu Athaillah, balasan Allah itu bukan di sana aja, di dunia ditampaikan Tuhan. Salah satu faedah sembahyang adalah kita disugihakan Tuhan. Kada tapi ngalih boleh banjakin duitnya nang datang. Karena kita sembahyang dengan betul, hakikatnya kita tuh menjadi pegawai Tuhan. Apabila jadi pegawai Tuhan, gajinya ditanggung Tuhan, dijamin Tuhan.
asal niat ibadah semata-mata karena Allah. Ibadahnya betul, ibadahnya sempurna, pasti dibalas Tuhan. Datuk kalambayan, orang alim, orang soleh, bisi bini banyak. Sampai jumlah bini sidin itu 11 ikung. Maka kebanyakan bini sidin itu beranakan. Kawa sidin menanggung, kawa sidin menjamin, karena sidin dijamin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi penting kita coba ibadat pasti dibalas Allah. Salah satu balasan Allah rezeki kita dimurahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab sembahyang itu kita tunduk lawan Tuhan, dengan tunduk yang betul dengan Tuhan, sehingga makhluk tunduk lawan kita. Apa yang kita aja Tuhan berjanji lawan dunia, wahai dunia, siapa di antara hambaku yang betul ketaatannya, ketundukannya lawan aku, ikam siap jadi pelayannya. Dunia pada-padanya macam ulun ya Allah siap menjadi pelayan. Nah, jadi sembahyang ini amalan pintu rezeki, amalan sugih. Ya jadi bila dibadakan amalan sugih hancap dia menggawi. Tapi bila dibadakan amalan ini kelebihannya dapat keampunan Tuhan. Awai. Nah. Sugih. Apa dalilnya? Wa'mur ahlaka bis shalah wastabir 'alaiha. Nahnu narzuquka la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal akibatu lit taqwa. Hai semua hambaku, ikam perintahkan anak bini ikam sembahyang sarumahan. Kami ya Tuhan kadang minta rezeki lawan ikam, tapi kami yang akan memberi rezeki kepada engkau. Ulunnya sembahyang juga, malah ulun seperti Tuhan sembahyang. Kenapa? Rezeki ulun pindah sandat, berjualan kada payu, anak kawin gagal. Nah, sembahyangnya kada bujur, mulai baudunya luput. Nah, sekali baudu memakai banyu kupi. Banyu kupi itu pula banyu suci ya, kada suci banyu cika. Jadi baudu harus betul-betul banyunya. Kita baistinja, basubah kami itu ada aturannya. Oleh sebab itu penting kita tuh mengaji perukunan. Abah gua kumpul di majelis ilmu nang 3 dibacakan sidin, tauhid dibacakan sidin, fikih dibacakan sidin, tasawuf dibacakan sidin. Nang 3 ni ilmu nang untuk memperbaiki ibadah, menyempurnakan ibadah. Jadi lamun sembahyang ni ada ketinggalan beberapa waktu, itu wajib dikodok. Apakah lagi ben meninggalkannya beristilah. Nah, apabila kita tu meninggalkan sembahyang akibat kesibukan, papangentenan kasidin, lihat aja kalau papangentenan tu bisa meninggal sembahyang. Nang kawinnya gini misalkan sembahyang ya lah. Nang tukang masaknya bisa ada sembahyang. Nah, jadi kita coba apa aja sedang-sedang ya. Arti sedang jangan sampai tertinggal ibadat. Maaf-maafnya lah, kadang-kadang kita ni acara bahaul. Kadang-kadang nang tukang masak gasan nasi hauli kan sembahyang. Nah, kita tertipu namanya ya kah. Bisa-bisa nang kita haul ini sidin sangit. Kada memakai hukum Tuhan. Jadi sembahyang tertinggal, ibadah tertinggal akibat kalimpatan. Ulun bisa belang ke rumah guru kumpul ya kah bapada hendak bahaul. Ya sidin alhamdulillah aku kada kau datang tapi aku mau umpatakan. Membaiknya sidin kasan bahaul. Ulun hitung duitnya berapa? 5 juta.
duitnya nang 50 nang gambar suhok no bahagia adalah maka duitnya baceklek wajah kesa apabila duit itu kita baceklek tuyul kalau kamu ambil ya lah wajah sidin bahaul sedang-sedang ya nah ya kah tambah aja mbak angwah kah sedang-sedang ya orang di kampung kebiasaan babila manjaratus mbak angwah gak menyumbali sapi sidin berduit kamu kita kalau bin kalau sesapi sapat jadi disembelih nah yang penting kita jangan hidup bahutang hutang lalu nafsu ini gengsi bah karena mau jauh aku mesti sapi juga ya kan dalas berutang nah ini namanya kita tagawi tabawa nafsu jangan tabawa nafsu apabila gawian itu tabawa nafsu kadang nang bagusnya ya jadi sampai kita bisi bini lang sedang-sedangnya mungasnya pian bisi bini terlalu mungas bah laki ini kalau kau berjalanan lagi amun aku berjalan tinggal bini busia bini diambil pemulung nah akibat kalim patan jadi nang bagus tu sedang siapa nang kawa menggawi sesuatu dengan sederhana dengan sedang orang nang berilmu orang nang punya nafsunya mutmainnah jadi perlu sedang itu nang bagus sedang itulah sesuai lawan nang dipakai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, di antara pesan abah bersukumpul biakilah ilmu di sini. Mengaji lawan siapa mengajinya lawan guru nang bujur, lawan guru nang betul-betul ahli masalah ilmu agama. Jangan taitihi pakaiannya, pasti dia aja alim. Abang surban kayak tanggul, ya kan? Tasbih gana kayak begi pedak. Nah, orang melihati halnya di mana sih mengaji. Gurunya siapa? Gurunya nang betul-betul paham masalah agama. Di zaman kita wah ini banyak nang kisah pina alim. Badi julungi kicap nang kada berbakis. Maafnya aku tertinggal kacamata. Ya kan? Badan nang iya bungul juga nah, jadi kita tuh janganlah menipu masyarakat dengan pakaian jangan bila menipu itu sifatnya iblis sifatnya kada baik nah jadilah ilmu kepada ulama yang ahlus sunnah wal jamaah sini itu mengaji di mana gurunya kemana silsilah ilmunya mesti sampai kepada Rasulullah apabila gurunya bujur sidin menjamin sidin akan memberi syafaat kalau bisa guru nang semacam itu kita yakini betul ilmunya hakikatnya adalah Rasulullah beliau ini orangnya khalifah Rasulullah orangnya adalah menyampaikan dakwahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan jago kumpul di zaman wahini amalan yang perlu kita banyaki membaca salawat ni rahmat salawat ni apa istilahkan daraan bagaikan uli sifatnya dingin maupun salawatnya nang handap nang panjang kada bapak babinian ketujuh nang panjang kah nah ayo baca nang handap bisa nang penting dalam sehari-hari itu salawat dibaca berapa kali paling sedikit salawat itu kita baca setiap harinya 300 kali sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad kalau bisa membaca salawatnya dalam keadaan berwudu kalau bisa sembah apa kita menghadap kiblat kalau bisa kita seakan-akan rasa di makom Nabi membaca salawat atau kita anggap apapun bacaan salawat yang kita baca sampai ke Rasulullah
Salawat yang kita baca didengar oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apabila salawat yang kita baca, kita akan dibimbing Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, atau karena dikirim Nabi, karena ulama yang sampai kepada kita yang mana beliau membimbing. Sehingga hati kita terbimbing, akal kita terbimbing, gawian kita terbimbing, sehingga kita selamat. Mudahan kita dapat taufik hidayah, suka mengamalkan salawat. Selain amal-amal yang wajib, banyakilah membaca salawat. Apabila kita membaca salawat, kita ditulis menjadi pencinta Rasulullah. Pencinta Rasulullah hakikatnya sempurna cinta dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, dalam kesempatan ini ulun hendak mengijazahkan, itu ada buku ya kah, buku Manaqib Abah Bersekumpul. Di situ ada ijazah membaca Fatihah, ijazah membaca Quran, yang melewat beberapa ulama sampai Rasulullah. Di situ ada ijazah memandang orang soleh. Nah, kita memandang burung sekumpul memandang burung silin sampai ke Rasulullah. Ujar Nabi, tuba liman ra'ani wa amanabi, wa tuba liman ra'ani wa amanabi. Beruntung ya Nabi orang yang bisa melihat aku dan beriman, dan beruntunglah orang yang matanya memandang ulama sehingga memandang kepada Rasulullah dan beriman. Nah, kita untung sejaman lawan silin, melihat silin, memandang silin, kita dipadahkan Nabi beruntung. Sebab memandang orang yang soleh ini membuka pintu hidayah. Nah, jadi bagus pula apabila bisa anak cucu. Bagus anak cucu kita tuh kita cengangkan ke foto-foto ulama. Itu ada karena di hatinya rasa cinta dengan ulama. Apabila cinta dengan ulama ini bakal inyani selamat. Dan di situ ada ijazah angkat dang sanak. Sebagaimana Nabi mengatakan kepada Sayyidina Ali, wahai Ali, engkau menjadi saudaraku dunia dan akhirat. Nah, pada ini hari maupun bebinian, lalakian, nang anum, nang tuha, semuanya yang ada di majelis ini ulun angkat pian-pian ini menjadi dang sanak, angkat ulun dunia dan akhirat. Nah, mudahan kita dapat syafaat Nabi. Nah, jadi ini beberapa buku, ini amalan yang kita ambil kepada beberapa ulama, semuanya kepada ini jamaah ulun ijazahkan. Nah, kita baca Fatihah, ayat kursi, qul huwallah. Nah, kita baca baik-baik. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، لا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس آمين. اللهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. اللهم اجعل يا الله جمعنا جمعا مرحوما تبرقنا من بعده تبرقا معصوما. اللهم أوصل ثم اللهم عملنا من أنواع الخير خيره نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ولأرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين من لأرواح الصحابة والكرام والتابعين من لأرواح الأئمة المجتهدين والعلماء والشهداء والصالحين لأرواح جميع أهل المعنى والشبيكة والبقيع لأرواح والدينا ومشايخنا ومعلمنا وأموات المسلمين خصوصا لروح إمامنا الشافعي محمد بن إدريس وإلى أرواح شيخنا الشيخ محمد سمان بن هجي مولي شيخنا هجي محمد زين بن عبد الغني شيخ هجي محمد أسري بن عثمان هجي آسيا بنت هجي سليمان هجي هاتوت بنت غادان وإلى المرحوم هجي حمزة بن دوكاكين هجي روسيان بن غزالي وإلى المرحوم حجاتي وأكرم بنتي هجي مرحل أوصل اللهم صوب ذلك منا إليهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا الله لنا بالسعادة والخاتمة بالشهادة. يا الله يا سلام سلمنا يا الله والمسلمين وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.